Yo, yo, kathā kahai lei. Ili kathā kahai chi, nava kathā kahai. Yo, kathāo, nana class serda kahai maningla. Chieina kathāo. Atam kachida apam hili thāna shonshonlaga. Kathāo khalei sai, apam hili ringphāda, matheida pamnaosi jidala. Apam hi ringphāya. Tharlāk eina hāngke. Na aman kasak restaurant kathāli mathānvārarmada ili hili thāna chingching kajidala. Chikathā maningmana sai, yo, yo. Gift miuno thākha ilila. Gift? Gift. Iwuili akhala maleimana. Instagram li post sākhavai kathā. Nala theiya, iwui Instagram 50K lānga followers bing chi. Ithumwui somnaobingva date vālala athumna aman kasaksak wuilongmeida athumva post la sākhangaroka. Kha iva akhala malei. Chi khiwui eina da. Nawui vang eina share dala. Relationship li gift darkar sāna phungla, yo, yo. Oh, masāthula. Kateibing chi tangai fulo. Nava ili rao sākha eina tangda lam lomishoklaga. Dating kachida gift lomi phungngai chi maleimana sai, yo, yo. Amei nawui vangva sakna phungra. Na hi iwui matik maningna. Ili effort la masārarmara. Aja eina thuida ili call la masārarlu. Cho, hānglo, share le. Iva sandwich shaingai. Waiter, nashiwui expensive sāmithui chi sandwich member vang thumyo. Yo, kachang lei. Pheisā vang ning khikha miyo. Pheisā. Pheisā vang ning lei, nana shaingai. Yo, hi khi sāvai uki jaman hiya kasak. Yo, nathum shanaobingva gift aman saksak Instagram Reels story sangkhavailu yo. Na hina aman la kapmili ne, ga Instagram li post sāvailu. Ne. Khiwui social media, social media mirin eina ithumwui thangthangwui kharing mirin hiva ngatei hānghai yo. Mai social media liva thāda show off va sāngarok serngai khalei khalei khamathā katongkha yangkha iwuiliva chi interest maleimana kachiva iwui social media katongkhava private li haipamana. I hikathā aman kasaksak gift hi maningchāngmana. Nawui ningli ngalānao katongkha, girlfriend katongkha hikathā aman kasaksak gift ningchānga da phaningngakhava, ningchāngserra da phaningngakhava na nguihaira. Iva katei shanao thāda ot aman kasaksakli kahom kazat, chop kazat ngalānao maningmana yo. As, ada iva nali ringphākhavai vang sāmina. Ringphākhavai, ili hikathā hina ringphāngasakra da phaningla. Makānamara iwui ngao khayo. Railo. Nana alungli kapam boring sāleikhava gari chieina long drive vāsa. Gari? Mai, gari. Nawui gari? Mai, Rajiwui garina. Thākha haiulu nawuili. Kachikathā shanaobingna tongngai mi leisākha chibing chili vāphungkhuiulu. Khikhala yang. Aka hānghaoke. Singju shaingai yang na yang. Mai kasā theisālāk eina shaingaiya, na kathā thei chida shaingaiya da. Ada nawui amik yangkha thei chi. Aka hāngke. Ina sāda khalei hi teida makhuimilu. Iwui ex girlfriend na ili hithāda masākhami vang, ili break up sāmihaowa. Ila phaptāisa, kachiva girlfriend katongkha yang, thāda gift khamathāthā, thāda princess treatment, philāva thāda treat sāmingai, ningkachāng tarākha leipapamma chieina. Thāda gift miphalungra, gift expensive kasā miphalungra, restaurant khamathāthāli thānkā phalungra kaji maleimana. Like, shi hi makangngaikhava loyalty, time, thāda time spend sā, quality time ya, thāda chi darkar sāi iwui vang. I na hikathā shanaona da maningsāmana. Ina nali akha hānglāk haoga. Cho hānglu, khikhala hānglu. Gari chila iwui maningmana, ngasotnaowui khuirākasāna. Ila theiya. Kathāda thei chi? Nana khuikharā gari chi, ishāvā katong ngasotnao garina. Kum chila original maningmana, local maningmana. Chila theiya. Kathāda thei chi? Iwuili pung collection tarākha leiya, chieina model to top model hi ina thāda original na chi theishapa. As, konghu vang i onjaowa jo. Yang, nana khamashung thāda ning kathar hāngshok kahai hila phāya jo. Chiakhava mayarnao katongkhali hikathā thāda ning kathar khamashung hāngshokki kaji courage hi maleimana, chieina nana hānghai chila phānāya jo. Iwui ex girlfriend na ina khamashung kahāng vang ili break up sāmihaowa. Nana khamashung kahāng vang arui ina wunglemli pamda khalei maningla, maningshida athang eina zatdai sāra. Akhava singju chi order sāhaosila. Imikli chitheimi kahai. Nava ili effort lam sārama, aja went to the ili lam sārama. Cringy kasā. Right now. Nana khamashung kahāng vang arui ina wunglemli pamda khalei maningla, maningshida athang eina zatdai sāra.